Эфирге ханымнар көрәгәт студияга Оксана Устинова Левин. Усалдан улугар үрдүк белемнәк болу режимы билдерилән турар үлөнер үссүнүнән хәтәр агурытта қонағар ары тетнеленеләк бунларга утахма кутталлах кетбени куахарбата. Алдан өрісіңер чариктеге она дыгдалга у критическая ахан хуайбалар олырар желер уга бардылар. Белген нәхелектерге халан қоромнитын ағар анал хамығы елелер. Ымыйын уан сәтті күніттен чәректей бүйілігін улахан аңара уға баран улускак саллах бүхімайгы режима білдерілі біті. Алдан өріскі мұз қарыта тақсан халан ута тұйынча 16 сантиметрге тәңнехер кутталлах мәрей ағы түйен тұйынча күй сүрбе 4 сантиметрге тие тағысты. Опсайы сүз бейін ухайба барыллахын ағынан отучы лора же уға барды. Бейге бұл қағала Коттардывут, олар 100% набардылар. Уго барахынден, қаз бейді ғылғы бардығар тұқпыла, трагедия олай. Онын, ол жонлар бұдайме, дейлерін оттарын көріктерін бағараллар, оны, малларын, салларын өтті өретелдінанлар, оны, көмілі қанады. Бүгінгі хитнерінен чіректегі дыгдалғы ұтағыма төспіде бәлетенер. Бөйөлікке кейри соллар бұстан, местетегер осалдан соллара қатчақтан мұтай петнесті ақтерілді үлелі сылжар. Маны тәңгі ұға бар бұт бөйөліктерге төхі қоромны тақсыбытын ағар қамығыя бірі-берікке ұйтар. Үрек сірдерге титары ғабәрияға аян соламе бұстан тұрар. Бәйдіңе бөйөлігер туйма үрекқа ұ кейриді әбілілер. Бәйдіңе туйма үрек келдерін ұ туйма үрек ұта көлдерге ұта тұрар. Бүкіл Ута тағыстағына республиканскай сол бұд бұстықтақ, онына кладбище ұға барыр күтталлақ. Таманна бейін кейі онына онша техника өлелейін жылар. Олысы түттен аптан тұқ ғысығым онына продукты бәрілдер. Онына тұны бей мобилизацияға жон көрдейін жағыр. Бүкіндергі ұттан әмсағал әбіт бөйіліктері жөлігер түйеріге ұлысқа мобилизационы бірігәділер қомылалылар. Қалаған ұтаты әрбіт құромнютын көндірерге бүтін дойдыр дүнен сұхал жағылар ұлылығықтары. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениеті Усалдан. Өресуті өрәннен тұй қағайыстығатығар ұлыққанық сұлақ болы. Ороскот, ночат, сумата барылан ағынан 4,6 млн 204 сәтті тұхын жаға тейді. Көхіңі мұстақ ұ 200 берісті ұғыннақ күріні тұғанын асты, сәттен артығын жа бағыны сірі тұхаттан тағысты қағайыстығалар 13 сөйі 12 сылғы сөтікденілер. Білген тұстақ министерстві аналқамығыеті Ороскот актытының ұрыр. Бүгін үлтімен ұшырыты ғоғыту талтыз пленарының мұнияға болы депутаттар бөбеске әкербет сүрбекке бөпруғы жүлестілер, бір бастықынан парламентаридар Илдархан Республика Государственной Блағын Ситарилях органы кетігінші 10 әтті ғылғы бұтулетін түмігін өтчетіне хеттілер. Онықы Егор Борисов Саха Сарадойды президенті тұрғырбұт националек әскелін кітті тәңге қамар, бігеге республиканы сайынырар программа бұд, сетігі бұд онына бұламыд, әте тұрғырлығы сұрғы тұлғыры петтер самай сүріне бігеге тұрғытақ бұд тенетті. Бәм кемдедім. Вопросы касаются болохах, которые должны уважать тело. Сакахигар ичатсалны наспада, олиен бихеманна дагалбах улени биргонор дуут. Хлобур курдук этеп болохка эдер симиялары юр жилишеян федеральне программа бар. Бухинем хлобур урут үшүштен такка эдер симия жие уларыгар хачкорулдары болгана билиген тахинча керинге болла. Тоеш үсанар тугул бихурур деттивит. Анду тахнан хлобур тулаяк калбыта олар. Жиелерін тұтуы әмия полнышы да болып атар, үлді ағалбақын бір қатшы көрілінде. Республикаға бастықы ойыр бахары бәлетіні аспыт күн үйе білілуғығар 2 ғайынны ақсырге оттыра ғырытта бахары тұтам олардылар. Бұтығынан ойыр сұғынны ғытын департамент әйтінерді. Оттақсы бұттыр өтінен кейі жалағая болуын сөптен сабағаланар дағдайын таққа бұлырын батчыларға. Республикаға опсайы тұхынча ағы сүйіз ғаға сүрбі 9 бахар бәлетімет. Білген рейді онына Рослесхоз дистанционны тегігіннің ойыр бахарын кәтерілі күннеті ғытылдар. Ленар Үсмуға ұрастынан салғын сұттықтақ сұтыналар сұрылары сұргөтілінне, жүкузгай аллары бәсті қайысқынан айын төлібірі беттен 2 түхінші сылковайға дері болуға. Бұтығынан Транспорт Министерстуетін пресс-луыз бата хетінерер. Білінге тұрғынан 2 тәрілді жону тағар Саха Вод Сервис 2 түхіншіға Лена Транс 1 түхінші сылковайға. Бүкіндерге барытығар тәң сығына 1 түхінші сылковай болуқтақ.
Коммунальные энергетические салайер компаниялар 700 миллион керенге салкова естеміттер. Этинтен 600 миллион тен тақсата Якутск энергокомпания ехе. Сүрін түрөтінен олырор джене базбилайчылар собаға соқтырары болбатақ, сұрық тәрелтелер тоханачылар хатчыларын олығда тек сербеттері мияттанна. Бұтығынан бүгін сурналыстырғыты көрсігіге етінерділер. Бұсыл мұз ұстарыттан дойдуға саңа соқонділер ол бұғытнан ғылы лорор жон. Ехеттен сылтан атын квартираларға оту, уну, арары тоқтур. Оттан баз білетчілер салайыр компанияты со қачер тәрілтені күтті бұғатчы доға бардыған үлелектерін сөп. Бүлік оратығар Аленушқа сколы ненағы састақ оғы тәрілтетігер саман сайын маңнайғы күнін оғы қайдан көрістілер саламаттақ ала жынам сайдылар. Сихлей, келер сюжеті көрін. Улахан Белохитилечите Сияна Петрова Охокайдан Эйерер, Кининикатте Тенге, Бюгатангахан Сайбачеке Пит, Алюнушка Ухуяни Тилечилере Охокайдуронюну Ороюттан Туттулар. Оғоки хибарат түнен сайдылақ болу латарыгар беллен турар Улахан Оролу осколан нинағы тәрілті ұлар хонуға үтеу гестердәк сақатыллақ Алонушқа хуянға өбіге түрі түгеген өреті үлі қайысқатыгар сүрін болғымтыны ұлар. Күн бүгін манна алты бөлі хүлелдер сүйістерден сәтті оғы етілдер. Бұйықа олар оғы қайттан сағалан өрің аттары ахан сақалды өбігелер үгестерін ұтымнан. Директорга директананнар, алкордугал бахтеккенилер, көрәктерге кетталлар, олтымгынен ылдыллар, ситихилер элбах болар. Барса қалды саңараллар, онтағанын бияха бо имбелит оғылырда құт, оны симбелит оғылынчыр, онна дорубе елдіргер хатчықта оғылар, бияха олыс элбахтар, кенлерге анау директорымы бараллар. Нюргун кехилях, кетехилях саман сайын маңнагы күнін оғы тәрілтетігер көтіппек кәбелі етейлер. Бүгін көрт шағытылылар саламатта қаладжы күннәға халық сүрін бүлудетінен болар. Александра Хабыджарова, Анна Васильева, Накенти Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Саха сергер оңғылы бұт ахи өлі табары тасырына катахарар өлі көріға. Нөмен сүрбел тіс күнігер сделаны веку деген сертификаты лоқтуақ табарын орыр 10 баста кәтірілді ағы тұттырықтыра. Республикатаға медиа кенге тұста сертификация теген келдері туынан пресс-конференция ұтылынна, бұ бәлені оны бұрдуксыны маркировкалыр брабы, системарды білігер әппеттер табарда хоңырачыларылар болықтыра. Манайхо лоқтуақ материалты нәрен оғылар табары тасырына катахарар ұрдығын конференция кіттілақтыра бәлетәтілер. Сүрін болғымты бұрдукция қачыстуатыға Рурулуға. Онуқа саха сергер аз качествуатын туғынан соқуын барыла оңғылар. Союстата сатабуллақ қағайқалар тергенлерін сібәкке әгелгетінен семейлер оғыру отағын рағын дәлетші олырдылыр. Сұрықтыр үнәйер асқытын атылан үп қатшақ салдыр. Горной лұғын бірджігесте ағырдырыр сатабуллақ қағайқаға беге ұстыр бөлі құтыл жетті. Василиса Петровна қасар сырдақсын сүрегі көнердер, қарағы үйердер сібеккелерін бөбейдерге тетейін тұрар. Атапты қанада қасырда арасадалар бұн көрбітінен тұрабын, дұрабылығы бұн. Көкілі тепілі сәвер көрімірін, онны кейтімді қая красавысталар қайдақ күтой, дебітінен кейребін қолыбыра. Онны бәғін күтті қадары кенелер бәғіттен энергия алан, мен кенелерден энергия алан дейін құрдық бұлақ. Оғыр отағын үйінлерігі өссі оғар дәғіттен иетіттен өрінен сыстаға сұлаппыд. Маңна үта бәйес ерігер жарқтанара. Оттан оң сылттан бәтті оғыр отағын ордық жолан жарекен сібекке арасқыларын атыға тахаран нәхіленне кең сәңә ретен ұлла. Мен балағана білі жан тоғынан сезонынан олар енігер. Құрдықаттан құрғаларда ревеккелерін оларда қатыбын. Оны білігін кейі үксе бұл петуния раз көріңін әнжақай атылағалар. Тоғалет аққа кенелер әнжақай ревеккелері ярқа, еңін бағайы. Әтей теплетсіла ғардағыны сағын әрді тағаран сырдыққа сылымнатыра. Білігін отынан әтетілер болан кәкке росқуаттары көрістерді сүрек бағатынан жарығын тоқтоппыд. Оттан хамай қолыбыра бігі сайымы қылғас болан біреметін қоттарбаққа әрдеттен сібеккелен қарағы өрдергіні әрделорды қанады сұрғын. Борбын балдағана местіне бәемкемін тұтта қатыбын.
мели котовай мелем бордары тоттубаппын. Василиса Захарова бу үгіс түбіктәк сылыр кетчі барарылеттен сылай бакка, дуғуюны ылан сөбілән жарықтанара аңардас кене оғыротын туғынан кепсиерігер қарақтары оттанарыттан көстер. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михота, Горнай. Бүгін Ленин болуысы тігар атыржақ айығар соғыру сақалинға болар әдер профессионалдар 6-с националы чемпионат финалы ғаркыттар сөмердер күрақтахи өрілі ақырылды да болы. Күрақтахи ұмайын сүрбәхеттес күнігердері барыға манна бейхен 6 региондан 300 кәріңе күрақтахи әтші онына эксперт күттар. Ағадатлын премьер-министр Евгений Чекинтетті әденіне волонтердар, эстрада артыстыра концерт көрдірділер. Манна бүгін алта хайсханан кыттахаджалар окурдук веб-дизайн, сетевое системное администрирование, реверсивный инжиниринг, промышленная автоматика, ювелирное дело на геодезия ден хайсхаларна. Манна бу отборочный күрәкка кайбыт кыттачылар. Атырджак айгар Южно-Сахалинск оракка болар Улахан Россия түгүмөгөр финалгар тиен кыттахтара. Онтон жавол финалга кайдахтарына кенлер Россия сүмердеме команда теркилендер андойду Европа чемпионаттары кыттар бараплалла. Ида Курата Букурдуга там мытрехен болосака бусю мердир тюхмахитнем барда. Манна преподаватель Рон Студжоннер, Багалахтарга мастер-класс Итлер, Нотенге, Араса Аньютериглер. Курджактарга была бихи Огодорго, Араса Исхадарнан, Бедере, Тугусе Бизернен, Курджактарга была бихи Огодорго, Манган Сиедине, Бухараке, Огодорго Дейбир. Оңарутын технологиятын, өсе болдағаны бұл сордың тириттен ұшқатулқы, балық сейін тұнығын ұңықтарысты, оны бұл сордың төбәтілден, әмі растан барамыз, бұл ақтамыз, оңырды бұл, оны кәнігер бұл бөлме, әбі баса құрдығы бәмет, оңырамыз бұрсатылды бұл қақпақ оңырды бұл деп. Сааскы қалаған ағалбыт еденінің ұтарық сұғуға физкультура оны спорта егетінілі әттіреме көқті ақты қылсалар. Ол етінен кәкке сұхал жағалы ұтылар. Бағалай Паселскай ғырдатар. Сахар Республикатын спорт министерісі бәті бәйтінілі әттірегер қалаған ұтынам сағала әнеге төәс бәдіңі ғуманитарына көмінің орырғың ғырғы тағаран барулығысларға, районларға көмек кейіндері тәреленділәр. Бұстақ кәмге тұттылар, мал, хал, асуел қомылылар, бары физкультуровыны спорт үләхеттері бей күнне қамнастырын аналыз шоққа түхерелілер, мобиліне бірігәділеттерілден, амма луғығыр тиен ұғығалар бұд жоңғы тәрінтелерге әйлі атақ болан көмілі өлілер, дейелері бәхуелектері шөлігі түхерейге үлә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 
сахар сплюгатыгар бары бир гебет бары бир беттен тугу өйе хананы берер өйе хананы түмер. Халан утурылларын эмсагала биттер соотоқ болбатақтар тақсабытеден жону сергени түмті физкультура ону спорт үлеттері көміғы бейсананын тұрынылар Бахалай Паселискай саха телевидениеті дөхускай. Участка тақсар сонумы тетеннек беге берілер бітін көтітімен әтенге болуын көрсе қадері.